15/3/2013, hiche kuma kaloipa toh jan khanga kathilto lhun ihin sei dingu ahi. Hiche kum March lha phaicham lou kaloipa upa te lou ahin, kaloipa in akithopi dingin eina temin, kei jong akithopi dingin kana nomin kana gih lhun tan ahi. Nilhah khat toh ding umlou nilhah ahin, sahlang lou jao a kholai leng din eihin temin, kei jong kakhalah laitah ahi jeh a chun kanomin kache lhun tan ahi. Lou jao chu mi atam jeh in achoh thin in nom jong anomin ahi. Keini jong jan pung 8 a pat a chun lou jao a lou bu umna jouse a chun kalut pa ji lhun in, chomkhat jou le aban kache kit ji lhun in ahi. Hiti chun kaum ji lhun in ahi. Ajonan keiho gamgi lang kahin pha lhun tan ahi. Jan jong ana sot thim tan. Hiche gamgi lou jao a chun upa kiti le aji nei til, cha khat le ni nei panpan, upa chapang ti ding hitan tin, amapa chu mipha chule ngai umtah khat hin lou abol in ahi. Amapa koma chun chasan kadon uvin, kakidai jun nom kasa thei lheh jing un ahile, jan khangkim ana val tan ahi. Jan sot khangkim ahitah jeh in kaloipa toh keini jong gebuh jon dingin kahung kile lhun tan ahile, lhavah jong meilum in atomin, avah ahat jou tapon ahi. Hiti chun torchlight jong umlouvin, phone in la kahin lha lhun in kahung suhsuh lhun le, mun khat lai theiba phung noi kahin phah lhun ahin, asah langa kona chun songtum ahung kisep in kamasang lhun in achun in ahi. Hinlah keini jong kiche lou hel in kahung kit lhun tan ahile, lamsah langa kona hin saislip ahung kimut kit in, hiche kajah lhun phat na chun phone a la kalha chu kathat in, thipbeh chan kahung kit lhun tan ahile, chomlou kah in saothimpi kahin jot lhun tan ahi. Lhavah phelphul noi chu kahung hun in, kahung kit lhun le vadung twi luna lampi noi lang chu ahung chuh thethu kit tan, keini jong apetna chun kading lhun in ipi hija tin kave lhun in ahile, mi khat hi asan dan chu feet 10 beh hinte, hichepa chu amul thethu in avom le lut jing in, twi lah a chun ana kisil in, kaloipa toh keinin jong mihem ahilou chu kahet lhun phat in thipbeh chan kahin dalha lhun tan ahi. Mun khat lai lampi sah komhom neo khat hi aumin, hiche komhom neo umna don kahin phah kit lhun ahin, achung langa kona hin Zomi misang ho khu ahung kikou to kit tauvin ahile, amol alhang chu achoh lha kit jing tan ahi. Agal lama komhom chung langa kona chun Zomi misang mama khat in ahin donbut in akikou to lhun in ahile, hetman louvin agal lama Zomi chu khatpa umna lang jona ahung lhai chu agan dandan chu akimu pel jep in ahi. Kei vang hichun kaki acha lheh jing tan, jamtho ding bou kalungin aum tan, hinlah kaloipa vang chu aki acha hih beh jingin, jam angaipoi atin, ahin sei nalai in ahi. Aman asei bang a chun jamtho louvin kahung soh kit lhun tan ahi. Kagi naobuh mun kaphah ding kon lhun ahin, komhom lentah aumin, hiche komhom chu ahile, mutheilou thilhate tamna mun ahi dehset in ahi. Hiche kom kahin phah lhun ahin kaloipa chu aseiji jong umlouvin, hut khat in kaden tin ache jang lai a chun tol ama bo dehchet in ahi. Aumdan chu hichea chu keinin kahet lhun lou vanga chu thilha gollhang hon kaloipa chu atokam apehpeh uva asot u hidan ahi. Hinlah keini chun kahet lhun lou ahi. Chomkhat jouvin kagina lhun lou buh kalhung lhun in kakimut lhun tan ahi. Ajing nikho a pat a chun kaloipa jong ipi abol vangin akipah thei tapon, khatvei le eihin ve jin, eihin vet ji tengle chun thil dang alunga umlou bangin eina veden ji tan ahi. Kaloipa chu mipha, mitot them, miching tah khat chule mi nuiche khat jong ahin, hinlah hiche nijan a pat a chun hapta lhung kei in anuina kamudoh tapon ahi. Nilhah khat hi kei jong kalupna lhun in kaloipa chu kadaidai jin ahile, imadang seilouvin, He Go, jing nilhah le gollhang mi ni hung kholai leng ding ahi e, ahin ti chu kalung adong lheh jingin ahi. Hiche thu ahin seidoh a pat a chun kaloipa hi ipi ham khat ati e ti chu kahin gingmo pan tan ahi. Ajing nikho nilhah lang pung 7 vel ahin an kaneh un ahile, ama jong nechai lou lai in angah in, Thuh pang a chun atouvin ahile, kaloipa upa chun, "Nava hitam?" tin adongin, kaloipa chun, "Imadang seilouvin nehsah uvo," tin ahin donbut tan ahi. Kaloipa hin jing nilhah le gollhang mi ni hung kholai leng ding ati chu hiding dan ahitan. Keiho chun ima kahet phah lou ahi. Ima ima ho kahung kichai theng un, imut ding kahin som tauvin ahile, kaloipa chun eihin kou kit in kei jong meilum kaga ki-oi jin katou tou leu, adan chu kin kamu theilou vang a chu kakom lhun a chu thilha gollhang mi ni jong tou hidan hija, kin lah kihe phalou. Kin jong imut ding bou chu kaloipa koma kasom tho jing le, thilha pasal tou teni chun eithei da lhun ham khat hiding hija, imut ding kasom tho jeh na chu thilha gollhang teni jong chu pot lhun hidan hija, amani apotdoh jou lhun phat chun kaloipan jong kei eidon kit talouva, thipchetna lupna kijot kit tan. Hiche a pat chun kin jong kaloipa chu kaha houpi behseh tapon ahi. Hapta lhun kon Saturday ni ahung lhun phat in, in langa din kahung kumsuh tauvin ahi. Ajing Sunday ni in, keiho khopam playground langa kaloi mi thum toh kache un, nomtah in kakihuilha tabang un kaga vah un ahi. Ahivang a chun kaloipa vang chu akipah thei pon ahi. Nilhah lang hin kei komin kaloipa chun, "He Go, kei kadammo thim e, in lang che tahite, kalel cheh cheh tai," ahin ti a chun, kin jong amit amai kavet le, adammo ding chu kahe masa tan ahi. Hichun kaloipa chu kapui phei in in lang kajon lhun tan ahi. Keiho in chu veng phah masat pen ahi jeh a chun kaloipa chu achangin in lang kasol in, nilhah teng houin kai din hung kigo o katin kasol tan ahi. Nilhah ahi phat in kei jong houin kai dingin kakigo in, kache phei tan ahile, kaloipa chu ahung mong mong tapon ahi. Aumdan chu kaloipa hi alhun uva hi, amadon don a pao jeh a, amot mot a ham pan a ana dammo pan hiding dan ahitai. Kin jong kaloipa kanga nga le ahung lou phat na chun, houin kalut in hiti chun Pathen thu in kakimangcha in, houin kai kikhen jou phat in kei jong in lang phalouvin kaloipa kom kache tan ahile, kaloipa te in kaphah a chun mi tamtah ana um chu kamu phat in kei jong kino tah in kalhai lut tho tan, kaloipa chu lupna chunga ana imu in, kei ahin mu mu a chun, "He Go, ipi nahung bol ham?" eitin hinlah, adammo chu kahet jeh chun iman kadonbut tapon ahi. Anu le apa ten kei ahin dong un kin jong kathilto lhun ho jouse chu abon in kaseidoh tan ahile, ajing in kaloipa chu jen dingin CC pool lang apui tauvin ahi. Pathen lungset in kaloipa jong jen le thei thei in ahin jen le le un ahile, anatna ahung oldom phat in in langa ahin pui kit tauvin ahi. Ahinlah kaloipa chun koima ahet aum tapon, ahivang a chun kei vang hoitah in eihe in hinlah, kaloi dang ho chu avet nom lou loi, abang achungin alunghang jin ahi. Kaloipa chun kei eihet jeh a chun akomin kaum thei in, apotdoh ding jongle pot hih in tin kasei jin, kaloipa chun kei thusei chu ajui in angai kit in hijeh chun anu le apa ten kei bou chu akomin eiumsah jiun ahi. Kaloi kagol midang ahung lut popo le voh ding ati jin, abang le kaloipa chun voh ding tin ajon khum jin hitia aum ji tengle chun kin kamangtang jin lupna chungin katoupi jin ahile, achangin ahung kihou kit jin, kaloipa umchan chu kavet le kalai ana in mitlhi pumin ama umchan chu kave jin ahi. A insung mi anu le apa koima ahet lou phat chun sun le jan in kin kahin boipi jing tan ahi. Kaloipa nu le pa in jong ajen dam thei ding mi um ahet phat in, kaloipa chu jen dingin apui kit tauvin kin jong jui ding katin hinlah, anu le apa te akiphat lam jeh chun anom kit tapouvin, in a kicholdo ju dingin eidalha tauvin ahi. Kaloipa chu Pathen lungsetna jal in ahin jen jen leu, ahung oldom in, ajen pan jong ola damdoh dingin asei phat na chun, kaloipa chu CC pool langa apu te in a aumsah dingin apui tauvin ahi. Hichea pat chun ol ol in ahung dam theng tan ahi. Hilchenna neokhat. Kaloipa toh kalou gina lhun koma chu, komhom kahin phah lhun a chu, mutheilou thilha te hi, moupui golvah kin loupi tah abol nauva hi, kaloipa chu thilha gollhang mi phabep in atokam apehpeh u hidan ahi. Thusim chu hichena chun akichai in, adang kathilto khat ana ngai kit u hite. janva aphatchom lou dan chu ahi. Tua kahin sei ding hi ahile, janva hat jeh a kathilto kahin sei ding hi, ngaimo lheh jongle ana sim teitei uvin. Jouthu khatcha vang jaolou ahi. Kei hi loi le gol kom ngaitah mi khat kahin ahi. Nilhah khat an kaneh laitah uhin kei jong kaloi kagol kom pot kal chi kal kangalel jeh chun kinothim tah in an kaneh in ahile, ka upa hin kalungthim chu ahet jeh chun eihin jong kap in, tuni lhah vahdoh hih in, nan neh chu nomtah in kineh vase in ahin tin kei jong ei eng kap kahet jeh chun khohsa lou tah in kaneh in, kaneh jou jou in kei jong kapotdoh pai tan ahi. Kei jong kaloi mi sagi toh khosunga veng gamlha pen ti ding hitan tin, in khat ahin katou un, guitar kapeh un, la kasah un, hiti chun nomtah in kaum un ahile, jan jong ana sot tan. Jan kho asot joh na chi ahi phat chun keiho jong kahung kikhen gam tauvin ahile, ka in lang che ding chu kachang kahi kit in, kaveng jong gamlha pen ahi kit nalai in ahi. Kaloi mi thum toh kahung kilhon un, khat khat in kahung kimangphat to un, ajona pen chun kachang in in lam jon in kaveng u kahin jon tan ahi. Hiche nilhah chu lhavah nop dan dan chu asei ji behel a kakoi kit ahi. Lhavah nop dan chu idinna a kona jong gamlhapi kimu pha ahin, keiho veng phah koma chun doplah, patlah lenthimpi hi um kit ahi. Kei jong kaloi ho lah a last pen kahi jeh chun kachang in kahung tan ahile, hiche kaseina patlah pang a chun, lampi pang a chun chapang neocha cha thum hi ana kichep chu gal a patsa kaga galmu in, ken jong ima gel detdet louvin, hoilah koi chapang tujan khang kim laitah a tin, akom akilhun phat le kiphoh hen tin kahung phei phei kit le, akom chu kahin pha tan, akichep u chu kavet le marble ana kikap u chu kahin ahi. Ken jong kanai phei phei in hoitah a jong velou a chun, koi koi chapang nahiu ham, na in na in kijot tau tin, ilou them in kadalha pai pai tan. Kaveng u kalhun ding kon ahin, kakinunghei ja kaga nung vet kit le, athum un ahung kipatdoh in, patlah koma golei lah a chun avahlut gam tauvin ahile, ken jong chomnu ahi ding chu kahin hetdoh phat na chun, kakichat val jeh a chun ka in gei u kajam lhung tan ahi. In kalhun lhun in kapa in kacho the thu jeh a chun ahe in, kapa chun adang nahin to lou hinam tin eihin eng ho kit nalai in ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom le like, share, subscribe ina bolpeh kit uvo. Thusim ahin ngaicha jouse chunga kakipah e.